дүниялар тыныш болып, шушы дүнияға келген жанлар, барысы да күтіп алынған жанлар болсынлар. Хамизге бәхетлі жанлар, бәхетлі язмыш білен ғана тусынлар едіп, тілеп қаласы келе. Көсер Яшапиқова, Ноил Шаймарданов, «Юрек баран». Ой, қияшны сиңа бүлләк итті, тыңла бұстың бишек жырымна. Үшіме дейп тұрмыш салқынанда, сиңа бердім мейірек жылымна. Бала қайым, бала юрек барам, юрек барам, бұлыма юрек ярам. Бала қайым, бала юрек барам, юрек барам, бұлыма юрек ярам. Күз алдымда тәуге адымнары, шәбәк шәбәк ойнап күлеуі, тулы итті менің бәхетімне. Бұл дүнияға сенің келеуі, бала қайым, бала юрек. Келешегім, берем сиңа хайер дұғамны. Үксіп-үксіп, юрек, йыламасын.